Op Wyns, yn it skaad fan de stien, ta neitins fan byldzjend keunstner Koos van der Sloot. Troch it each yn de stien fan K koene we, lizzend op knibbels, de ie omtrint lizzen sjen. As soe al wat sliepte wer syn stream nimme. Griis wie de loft, in mei pleisters tichtplakt kafet. Wolkens fearen oer de pont en net thús te bringen klonken stimmen yn 'e hôfsbeammen. En by it gat yn it skaad fan 'e stien foel it ljocht ovaalwei oer gers en paad, oant de sinne syn macht ferlear en foarby it terras as in slange de ie ynglied. Net oars as wy dy't opstapten. Goenacht en dach en dach, weromkearend ta it allerearste wurd, azem dy't tiid ta taal makke.